Yayi tikutero pa Malawian Cameras YouTube channel pamene tikufuna kukupatsani nyimbo yomwe yavuta ija kuti Peter Abecha Lawyer. Yetu guys, ndiye nyimbo yake ndimeneyi yangotuluka kumene imene muyione pano pa Malawian Cameras YouTube channel. Don't forget to subscribe, like, share and comment in the comment section. Yeah.
like, share, Malawian Cameras, subscribe.